Nosotros desde la División de Obras estamos para respaldar y para acompañar en todo el proceso de ejecución de obra. En ese proceso necesitamos el apoyo de acá de la población de Chofeja, qamkunapaq kay obraqa qhipanqa riki. Entonces, nada más indicarles que tanto a la Junta Directiva, al señor alcalde del centro poblado de Chofeja, a ustedes, señores pobladores, es un compromiso de nosotros como municipalidad realizar las obras como está previsto en el expediente técnico. Con este proyecto, yo estoy seguro, hermanos, que si trabajan, se van a beneficiar y se van a autoemplear casi todita la familia, toditas las familias que viven acá en Choqueca, compañeros. Yo conozco Choqueca y la mayoría de ustedes ya se dedican a la crianza de cuyes, ya se dedican a criar vuestras vaquitas ahí amarrado, se dedican a la crianza de ovinos. Entonces, a todos nosotros nos va a beneficiar este proyecto. Por favor, pero qamkunapi ñuqa confiani, hermanos. Ustedes son una comunidad trabajadora, luchadora, y sé que este proyecto no se va a hacer por gusto. Ununchis kanqa chayqa pastopas kanqa. Y chayta nispa kay compromisota ari ñuqayku cumplirimushayku y chaynallataq valerikuyman qamkunastapas sapankaykichis fiscalizadores kasunchis, no? Ñuqanchikpapunita ruwakunqa chayqa ñuqanchispuni kay obranchista allinta ruwarichina kanqa porque ñuqanchikpaq sirvenqa mana funcionariokunapaqchu, mana regidorkunapaqchu, no? Nisqankupaq hinapas. Se hace sostenible este proyecto cuando ustedes, beneficiarios directos, de manera comprometida, trabajemos en el buen uso de este riego. Así como estamos iniciando el día de hoy, nosotros tenemos toda la seguridad de que vamos a entregar de tal forma. Una vez terminado y entregado este proyecto, queda en vuestras manos el sacar el mayor provecho a este proyecto. Si no fuera la fuente del agua, por más que seamos allin yachayniyuqkuna, allin llank'aqkuna, mientras no hay agua, no hay vida. Manan kanchu, por lo menos quyllapas q'achu qaranapaq, hortalizasllapas producinapaq. Y kunanmanta ñawpamancha ñuqaykupas kay proyectota ejecutaykuspayku kaywan allinta beneficiakusaqku llaqtamasiykunawan. Realmente sufriyku ñuqayku kay unuyku kan, pero realmente mana ñuqayku chunkaña fitotoduyku, chunkaña productor agropecuario kayku, pero manan kanchu producción a falta de agua. Y ancha kusikuywanmi ñuqa agradecini al ingeniero Dante y su equipo técnico y a los regidores y hinallataqcha ñuqaykupas llaqtamasiykuwan, llaqtamasiykunawan kay proyectota allin tukuynanpaq conjuntamente coordinarispayku llank'arisaqku en beneficio a la población. Municipalidad Provincial de Cotabambas, Tambobamba. Ingeniero Dante Contreras Gayoso, alcalde.